Jang găp djuai ania pul lĕ găp khăp iêng găp dŏ ƀing hmư̆ sang đung sa blung Dak Lak Radio dơ̆ng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar rŏng ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh drei ƀuh hrơi anai. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čang drei dôk hnĭng ênguôt. Dôk ưi, dôk uêñ, dôk pap. Kơ yua yang ngă drei ƀuh sa čô anak Đêga čang drei gŭ kơ klei pă ênô drei ƀuh ênguôt snăk. Kơ yua yang ngă, snăn yơh drei thâo Yuăn klin mnêč dră êlan ñu hlei pô thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn, thâo khăp kơ klei čang kơ djuai ania Đêga tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn. Ñu duah mnêč, ñu mă, ñu bi mdjiê, ñu bi rai msĕ snăn. Kơ yua mơ̆ng ngă, anôk ñu dưi mă, jing lĕ drei ƀuh lu phung djuai ania drei bi mčhua, bi mčhuai jŏm. Kơ yua mơ̆ng anôk drei lĕ bŭt kơ arăng mčhua mčhuai jing drei mâo mâo klei thâo msĕ snăn jŏm. Drei thâo yơh, anôk anai jing klei soh, tơdah drei nao jing djiê mtam yơh. Snăn brei drei dêč anôk anăn. Drei nao êlan dŏ mâo mâo djiê dih. Snăn kơ drei srăng dưi jŏm. Anai drei nao anôk êlan arăng brei nao anăn. Anôk anăn jing arăng tă brei leh, arăng dăp brei leh, arăng dăng brei leh, jing brei drei djiê, drei amâo mâo thâo ôh, dŏ anăn arăng srăng dưi mă drei. Msĕ snăn lah găp pul ah, anăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh, anăn yơh jing, si ngă, ñu pia Aê Diê lač dăng ktang, kdơ̆ng hŏng klei ktang, dăng knhâo, kdơ̆ng klei knhâo, dăng rơgơi, Jarai lač kdơ̆ng hŏng klei rơgơi, bơ drei ti rơgơi. Anăn snăn lah, drei huĭ snăk găp pul ah. Anăn yơh, jing drei čiăng kơ mnuih knhâo dôk ti anăp msĕ si kâo khăng lač, mnuih knhâo. Êlan anai jing êlan soh. Nao djiê yơh, ƀuh leh. Drei knhâo mă drei ƀuh yơh. Êlan anai jing êlan djŏ, wăt tơdah arăng mưč, wăt tơdah ăl čôñ, drei kơ nao êlan drei. Drei srăng mâo klei êngiê, srăng mâo klei dưi ƀuh yơh. Tơdah jih jang bruă anăn, drei amâo mâo klei dưi ôh, drei amâo mâo klei êngiê si srăng jing. Snăn lah. Kơ yua dah arăng dê arăng mâo drei ƀuh phung djuai lar. Arăng mâo khoa học, arăng mâo bác học, ih ƀuh yơh, arăng mâo djŏp mta arăng hao, arăng srăng đối phó yơh, arăng srăng đón lòng drei yơh. Năng dŏ drei čang arăng ƀuh leh. Si klei jing drei arăng thâo leh. Snăn bloh dih drei lĕ bŭt yơh. Anăn snăn lah. Tơ mâo drei ƀuh leh. 2001, drei nao leh. Yuăn čăm leh, Yuăn biêng leh, bŏ sang war leh, drei djiê leh. 2002, 2004, 2008. Mă ai mtam yơh mă, mnuih 2004, 2008. 2012 čih leh. Drei bắt đầu čang kơ msĕ si phao tuang ih gơ̆ jŏm. Arăng ƀuh leh yơh mnêč. Snăn arăng đón lòng ih arăng brei phao mtam phao brŭ. Ih ƀuh yơh. Bloh ih klam yơh, ih nao yơh, mâo mtuh. Ih ƀuh yơh. Dŏ ih ngă, jing aduôn ai arăng mơ̆ ư ôh, kơ yua dah ñu pia vũ lực, êlan anăn mtam ih nao. Kơ yua dah ih mâo thâo ôh. Ih ƀuh yơh, tơdah mnuih thâo ih, dŏ anai mâo dưi ôh. Snei ñu dŏ anai, dŏ anai snei ñu dŏ anai snei. Ih mâo klei hdĭp, ih mâo klei dưi, ih mâo pô dŏ. Bơ ih nao êlan anăn aduôn ai ñu amâo mâo dŏng ôh, kơ yua dah jing lĕ ñu pia si ngă ñu lĕ vũ lực, ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Anăn yơh, drei čiăng kơ mnuih thâo dôk ti anăp găp pul ah. Mâo mnuih lač, djŏ drei ngă, jing msĕ si, anak kyâo mtâo ñu đĭ drei, ñu kĕ drei, ñu ngă drei. Djŏ leh, anăn jing luật ih, jăn păn ih, hŏng thế giới ih mâo mâo anôk djŏ ôh. Hlei arăng thâo, arăng thâo jing yang ih Hồ Chí Minh arăng thâo. Bi drei arăng mâo thâo. Ka kơ dloh kŏ ôh, ka lač ôh drei, drei ƀuh ai khua păn kŏ drei phŭn dôk ih Bham Êñuôl yơh. Snăn lah. Si ngă, ih Bham Êñuôl, ñu dôk, si anôk ñu dôk, drei tuôm thâo, drei tuôm hmư̆, ñu dôk mô̆ anak ñu ti anôk đại sứ Prăng, yơh mơ̆. Bơ dŏ sa anak rông ñu, mô̆ anak dŏ Sơrkơk, ñu dôk ti anôk đại sứ Mi. Dua di ñu anai, ƀuh. Ƀiădah si ngă jing hal tuč, snăn drei ƀuh jing ih Bham Êñuôl jing djiê jing. Ƀuh yơh anăn snăn lah. Bơ, msĕ si, mô̆ dŏ wa Sơrkơk jing nao jih, tlaih jih. Anăn ih ksiêm anôk anăn. Kơ yua dah si ngă, jing arăng dê luôn luôn ñu pia mnêč, arăng dlăng ti anôk klei dưi. Bơ ih dê lĕ jing ih mâo mâo mnêč ôh. Snăn lah. Leh anăn si ngă, sa anăn, dua si ngă, wăt si anôk mbĭt. Si anôk anak čô, si anôk djiê jih, 17 čô, 20 čô. Arăng djiê jih, mtam yơh. Mbĭt hŏng dŏ, msĕ si drei ƀuh hlei pô, anăn jing drei ƀuh mbĭt hŏng ai khua păn kŏ Bham Êñuôl arăng djiê jih. Bơ si anôk arăng mâo čŏng djiê ôh. Si arăng čŏng djiê jing ñu nao, msĕ si ti anôk ñu nao. Ñu nao Arăng ba đuaĭ ñu ti čar, sĕ si čar Khač ti ƀuh. Tơdah arăng bi mdjiê ñu. Sihanouk, snăn čar Campuchia, Việt Nam tăm yơh ƀuh. Việt Nam mâo vấn đề yơh. Snăn ñu thâo tơdah luč Sihanouk, jing čar anăn amâo lŏ ổn định ôh yơh. Anei anăn ñu amâo jhŏng bi luč ôh. Snăn mơh, tơdah leh ih mâo dloh leh kŏ. Ih, sĕ si ơi khua păn kŏ drei, ih Pha Minh Nhul. Thế giới arăng thâo leh, ñu mâo čar leh, ti Trung phần Cao Nguyên, kjuh boh kwar ñu dih leh, arăng amâo jhŏng mdjiê ôh ñu. Yơh mơh, arăng amâo jhŏng mdjiê ñu. Tơdah mdjiê jing čar Việt Nam lŏ mtuh tal dua tăm yơh. Snăn lah. Anăn yơh jing, drei ƀuh, Yang Hồ Chí Minh si ngă, jing lĕ arăng thâo tar rŏng lăn thâo ñu leh, drei arăng ka thâo ôh, anăn snăn lah. Anăn drei phải thâo dŏ anăn. Tơdah leh arăng thâo drei, arăng đru yơh, arăng dŏng, arăng tlaih yơh. Anăn đa lač, ñu nao dôk hŏng drei, ñu nao bi rai drei, drei có quyền ngă, djŏ leh, djŏ leh ih lač, dôk čar ih, ñu bi mdjiê ih, ƀiădah ih lŏ bi mdjiê wĭt ñu, ih soh mtam yơh, anăn snăn lah. Ñu mâo klei dưi leh jing. Ih ƀuh yơh, ñu thế giới thâo leh, ih thế giới amâo thâo ôh. Ih mrâo dôk tui duah êlan, ih mrâo krŭ kdơ̆ng, ih grăp gưl ênuk. Ih ƀuh yơh, snăn ih nao lĕ bŭt hlăm klei ñu plư, ih srăng răm rai. Ih srăng răm rai. Rŏ răng tăm yơh jing, ih ƀuh, anăn snăn lah. Anăn yơh kâo khăng lač, jing brei mnuih thâo dôk ti anăp. Brei mnuih thâo. Leh anăn ih dlăng mơh kơ klei bruă ngă anăn. Kâo amâo thâo hŏ arăng hŏ, kâo hŏ, kâo ƀuh amâo jăk ôh kơ pô anăn blŭ, ñu krĕng, ñu ngêñ, ñu ăl kơ kâo. Čiăng kâo hluê kơ klei ñu ktrâo anăn. Kâo ƀuh lĕ, amâo djŏ ôh, arăng ƀuh djŏ hĕ. Anăn kâo amâo ư ôh. Kâo amâo ư ôh si jing tha tuč ñu ngêñ. Ƀôdah kâo ư si ngă ñu. Kâo ngă hluê dŏ ñu, ñu khăp, ñu čiăng. Ƀiădah tha tuč si jing. Leh jih jang klei ngă. Leh ngă, leh amâo lŏ jing, leh amâo lŏ dưi bắt đầu ih êmuh ñu. Ih êmuh ñu snei ñu wĭt lač. Pap mñai, kâo amâo thâo ôh, kâo kăn tuôm rai. Klei anăn ih pô gui mă. Djŏ mơh. Snăn yơh, ih dlăng, tơdah djŏ, ih ngă yơh, tơdah amâo djŏ ih lui, kâo dih. Snăn klei mĭn kâo, klei ngă kâo. Kâo amâo mâo čiăng ôh jing pô anei gai kâo, pô dih gai kâo, leh mbloh amâo lŏ jing bruă tuh kơ kâo, kâo amâo mâo snăn ôh kâo. Lač pă yơh. Ngă dlăng hŏng klei găl, ngă dlăng hŏng klei dưi ngă, hŏng klei năng djŏ, anăn kơ drei ngă, amâo djŏ, drei đăm ngă ôh kơ bruă. Snăn klei mĭn kâo. Ƀơ tơdah leh ngă, ƀơ yơh, tơ mâo kâo ngă, ƀơ mnuih ktrâo kơ kâo ñu ư mơh hĕ, ñu amâo ư ôh. Jing kâo ngă kâo pô, kâo kuan kâo pô, kâo djiê kâo pô. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh leh anei đei kơ tlôn. Snăn lah. Snăn yơh jih jang klei si srăng jing, jing msĕ si ih mơ̆ng mă ƀuôn blang, djiê wơi, djiê wơi, djiê wơi, snăn ih ngŏ snăk. Snăn yơh jih jang si ngă, snăn drei ƀuh kơ klei anei jing čiăng snăk kơ phung ƀĭt wa khua mduôn, jing mnuih knhâo dôk ti anăp. Mnuih knhâo arăng amâo dưi ngă. Arăng amâo dưi ngă. Arăng amâo dưi lơ̆, arăng amâo dưi tlưng, arăng amâo dưi mă. Tơdah klei ih ngă, jing klei anăn jing lĕ. Čiăng lač ih amâo nao djŏ hŏng aduôn aê ôh. Ih ngă mă mkŏ mjing mă hjăn păn ih. Ih ngă mă tui si kŏ dlô ih dar, jing hnal tuč. Jing ai mang yơh, msĕ si ih năng hnơr krah mđiă, msĕ si čuah hlăm êa ksĭ, snăn drei huĭ snăk ưn. Snăn yơh gơ̆p ƀul ah, jih jang klei anăn. Hruê anei, drei bi hmăng snăk. Djăp êpul phung djuê ana drei, ñu mâo aduôn aê mbĭt. Leh djăp êpul, phung drei jing msĕ si ñu pia mâo sứ mệnh dŏ aduôn aê ah, drei bi hmăng snăn. Tơdah amâo mâo ôh, jing amâo mâo lŏ mâo klei msĕ si hdĭp ôh lah. Drei nao tui si kŏ drei dar, drei nao tui si klei drei čiăng, knhal tuč drei srăng răm rai. Drei srăng tuč ruĕ, kyuadah bruă anăn jing arăng kăm, drei wăn ngă, bruă anăn arăng amâo mâo brei ngă ôh drei ngă, jing dŏ amâo mâo bhiăn ngă anăn yơh, anôk anăn arăng amâo thâo dŏng drei ôh. Snăn lah, arăng amâo thâo dŏng drei, drei lĕ hlăm klei soh jing. Lĕ hlăm klei soh jing, arăng dôk dlăng đuč, knhal tuč drei răm rai, drei tuč ruĕ. Ih ƀuh yơh, arăng msĕ snăn lah. Snăn yơh, yang ngă drei ƀuh mơ̆ng đưm dih jing. Ih dlăng yơh. Năm 64, blah leh Sarpa, anăn leh. Ƀiădah kăn ƀuh klei dưi mơh. Ih ƀuh yơh. Si ngă. Knhal tuč, đuĕ. Msĕ si ơi khua păn kŏ Bham Êñuôl nao ti Mondulkiri ƀuh yơh. Ƀiădah kơ klei anăn amâo lŏ mdê hruê anei ôh. Dŏ Bham Êñuôl hlŏng amâo thâo ôh dŏ kơ klei blah. Ih ƀuh yơh, gơ̆ dê lĕ đấu tranh ôn hòa, ih ƀuh yơh. Hlơi pô blah, dŏ ñu pia, dŏ chủ trương bạo động anŭn jing khua Ama Mja. Ih ƀuh yơh, ƀiădah lĕ arăng ăl kơ Y Bham Êñuôl. Snăn kơ tơlơi ăl anŭn, kơ tơlơi blah anŭn drơi ƀuh jing amâo mâo djŏ ôh. Ih ƀuh yơh, tơdah gơ̆ pô ngă, drơi ƀuh djŏ yơh, arăng sung blah, drơi ƀuh djŏ yơh arăng ngă. Ƀiădah gơ̆ dih gơ̆ amâo mâo tuôm ôh tơlơi anŭn, amâo mâo thâo ôh mơtam. Kơnơ̆ng arăng mă đuaĭ gơ̆ ti dơ̆ng mơ̆ng dŏ sĕ si anôk bungalow, hrơi anai Lâm Viễn Cảnh anŭn, ti djơ̆ ngă sŏ anŭn, ba đuaĭ gơ̆ ti Mondulkiri, dŏ kơ anŭn yơh, ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi anŭn jing tuh kơ gơ̆ pô mơkăn ngă. Snăn yơh, snăn mơ̆ hrơi anai. Sa čô djuai ania Đêga drơi gŭ tơlơi pă ênô ñu amâo thâo ôh jing. Ƀiădah plĕ kơđi kơ ñu, mă ba wĭt ñu drơi ƀuh. Si ngă sa tơlơi ênguôt. Yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn anŭn kâo laĭ, jing kâo tŭ mlai lu blư̆. Čang kơ mơnuih kơnhâo dŏ ti anăp. Ngă snei, đáp án ñu sĕ bài toán ñu dŭm jing, ngă snei, dŭm ñu jing, kết quả ñu, dŏ cuối cùng ñu. Snăn lah, snăn kơ drơi srăng dưi, tơdah djŏp mta arăng thâo bruă, drơi ngă, Drơi amâo mâo hlơi dră phiăn dŭn ai drơi ngă, drơi amâo mâo kơnuk kơna ôh, hal tuč jih jang, jing msĕ si năng hnơr krah mđiă, msĕ si čuah hlăm ia sĭ ñu jing ai mang, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang djăp êpul djuai ania Đêga, ti čar dôk leh djăp anôk pih măng, mâo dŭn ai dôk mbĭt leh pih măng, ngă djŏ hŏng sứ mệnh Liên Hiệp Quốc, snăn drơi srăng mâo klei dưi msĕ snăn. Snăn tơlơi mông jih leh, ih lŏ mjưh mdei kâo ƀing mjăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ, Dak Lak Daily News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sơdơ̆ng, lač jăk lu.